Гәылрыԥшь араион Азанҭа ақыҭаҿы зхаҭара шьақәыргылам адиверсантцәа алалеит ҳәа аинформациа иаха атәыла ауааԥсыра иаарылыҩҩит. Агәҭынчымреи уҳәан-сҳәани зцыз ари ажәабжь агәаҭаразы изахәҭоу аусбарҭақәа аусура рнапы адыркит. Дара ашәарыцацәа игәарҭеит ҳәа аинформациагьы ыҟан. Иахьазы макьанагьы аусурақәа ирҿуп. Уи ииашоу ииашаму ишьақәырӷәӷәаны иҟаӡам. Азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа Азанҭа ақыҭаҿы иахьагьы аԥшаарақәа ирҿуп. Адиверсантцәа шьхала иӡхыҵит ҳәа аинформациа анроу инаркны еиҿкаан атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба напхгара ззиуаз аштаб. Амчрақәа зегьы Азанҭа ақыҭахь идәықәҵан. Иахатәи аҵх зегьы аинформациа агәаҭаразы аусурақәа ирҿын. Уи иалахәын ашьаҟауаа реиԥш авиациагьы. Иҟоу аинформациала ари ақыҭаҿы адиверсантцәа ыҟан ҳәа ишьақәыргылаӡам. Поступил сигнал о том, что в районе села Азанта охотниками была обнаружена вооружённая группа, с учётом чего были подняты все службы и проводятся мероприятия по поиску и обнаружению данных лиц. Однако в настоящее время каких-либо признаков их присутствия на территории не обнаружено. Поиски продолжаются. По результатам проведённых мероприятий будут сделаны выводы соответствующие. Скорее всего, по тем признакам, которые мы имеем, никакой группы на территории данного района не было. Адгьыл аҿы еиԥш ажәҩан аҟны авертолиотқәа рыла аԥшаарақәа ирыцҵоуп. Шьыжьнаҵы иубаратәы иҟан ақалақь амҩадуқәа рҿы ауааԥсыреи амашьынақәеи абжьааԥны аасҭа ишеиҵаз. Иҟалап уи иахеижьҭеи ирымаз аинформациа ашәара рызцәырнагазаргьы. Иҳәатәуп ауха уҳәан-сҳәан рацәаӡаны ишыҟаз, асоциалтә ҳақәа рҿы иҟам-ианым агәыԥқәа рахь ишырыҩуаз. Адиверсиатә гәыԥ Аԥсны иалалеит ҳәа аинформациа раԥхьаӡа иахьцәырҵыз Урыстәылатәи ажурналист Соловиов ителеграм-канал аҟны ауп. Иазгәаҭатәуп ажурналистикатә ԥҟарақәа рыла уи азнагашьа шиашамыз. Иарбамызт ари ажәабжь зырҵабыргуа ахыҵхырҭа. Убри аан Аԥснытәи аинформациатә хархәагақәа рҿы уи ажәабжь кьыԥхьын, ахыҵхырҭақәа гәамҭакәа. Жәаҳәарада, ари ажәабжь ауааԥсыра азҿлымҳахеит, ашәарагьы рызцәырнагеит. Уҳәан-сҳәан иахылҿиааит аҭагылазаашьа иҵабыргыҵәҟьаны ишәарҭоушәа агәаанагара. Ауха аԥсуа телехәаԥшра иҷыдоу аусбарҭақәа ҳаҽрымаҳдеит, аха иӡбан аинформациа еилкааны аҭак аҟаҵара, ауааԥсыра рылаҳәара. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.